Tengah-tengah jalan, kita nak ngejar waktu. Astaga, bro. Kita nak ngejar waktu di mana, nah? Loh, ketinggalan mobil juga banyak di belakang, tulisannya, "Maaf, lagi belajar." Ini baru belajar mobil, man. Belajar mobil, jangan di jalan mak ini, bro. Tengah-tengah jalan, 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 di lapangan lah. Tengah jalan ini. Coba kau turun lu, tegur lu, tegur lu. Tegur dak sopan, man. Dah, bagus. Bukan dia bae punya mobil sini. Mana ini? Kau punya mobil kan? Lagi belajar tengah-tengah jalan. Tegur, tegur, bro. Cepat, bro. Oi, dem, ya ampun. Wong rame cak ini, man, lagi belajar tengah-tengah jalan cak ini. Wong nak lewat cak mano? Ai, dem. Ado-ado bae, anget-anget Palembang cak ini. Maaf, lagi belajar. Oi, Kak, ayo, Kak. Banyak rame, Kak, bakalan ni, Kak. Malah lagi belajar jangan tengah jalan cak ini. Maaf, Kak, lagi belajar ini, Kak. Yo, jangan tengah jalan cak ini, Kak, malah lagi belajar tuh. Kamu lah besak, masih nak baru belajar cak ini. Bukan aku yang belajar ni, Kak. Mana belajar? Itu nah, budak belakang, nah. Jadi ini apa, anak-anak? Siapa yang tahu? Ayam, Bu. Ayam, ayam. Coba jingok lagi, ini apa? Coba dibaca. Ini bebek, ya. Astagfirullahaladzim. Lagi belajar nian emang, eh. Dah, terus, terus, tidak, terus, tidak apa? Kami nunggu ya, Kak, ya, Kak. Makasih, ya. Lagi belajar.